Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, iyo tu nah. Welcome back to my channel Rahmat Fauzi Official 02. Nah, di video kali ko kami ingin bajalan-jalan di area Tanah Abang. Kebetulan kami basobok lo di siko di, yo nono, namo? Tanah Abang. Tanah Abang. Ko kawan jak ketek, ko pencarian. Baiaklah sanak kasadonyo, berhubung kami kini alah bajumpo baduo kan. Kami ko ka pai jalan-jalan ko di caliak-caliak Tanah Abang, antah ado gadih-gadih rancak kan. Wah, lah, caliak lah. Wah, jalan-jalan. Situ lah. Ha, jalan-jalan lah. Astagfirullah. Payah jadi mandor jalan ko. Awak harus duduak tapi jalan ko. Ni caliak anak buah. Cuman dorang lah. Hah? Iyo, mangarajo siko lah, bro. Lah 5 bulan proyek ko siko mah. Urang gaji urang karyawan. Paling 500 ribu gaji murah. Iyo, gaji murah. Karajo kareh dia. Yang bangkek tu ni. Bangkek mandor. Mandor ni ah. Ha. Dia anu ni nunjuk eh. Duduak jadi jalan kan ah. Ayo, iyo, itunyo, berkontas ni karyawan duduak-duduak, kan? Ada video nah. Telah beres, entar beres ya. Tuh. Nan panokok, nan paku, segalo macam ado sinan. Ya, nak ancak jalan Tanah Abang lah. Iyo, nah. Iyo. Pak. Hah? Apa ya? Ko barenovasi ko mah. Renovasi ya? Iyo. Ko sadang babuek ini mah. Kalau lalu juga ada. Jalan Tanah Abang, Stasiun Tanah Abang pado hari apo kini ko? Pado hari apo kini? Ah, caliak hari lo. Ini dak caliak hari dah. Pado hari Selasa. Awak lupo dak, malam sekolah lupo, eh. Di selamo lah di sana. Hai, siko keadaan di area Tanah Abang. Biar tabusan. Puta panek, ya, pitih. Puta panek. Rusak, yo. Kini ko maambiak pitih, kini lo nyalang dapek karajo, ah. Iyo. Dapek karajo siap maambiak pitih, yo. Maambiak pitih, deh. Ah, maambiak pitih, narimo pitih, yo, stek, no. Narimo pitih, yo. Pitih agak sabanta, kan. Payah, leh. Wah, keadaan Tanah Abang. Tak terompa iko lah di sana. Yo. Terompa, terompa, yo. Cantik terompa, kan, yo? Terompa, kan? Rancak, ah. Yo. Terompa, terompa kayu. Terompa baru, weh. Kayu terompa. Yo. Cubo den tanyo, Kang, kini ko apo beda di kampuang jo di rantau, Kang? Kalau beda samo sakali di rantau jo di kampuang. Di rantau iduik, eh, di kampuang iduik samo urang gaek. Yo. Ah, kan di urang gaek. Yo. Itu tadi urang gaek lah. Yo. Ah, nah, nah. Yo. Cici manusia, siko rami. Ko ah, bantuak manusia urang cari, siko ado mah. Ado. Panjang, pendek. Yo. Itu je siko ah. Ribu ado. Yo, pitiang se ado siko ah. Ah. Banyak. Banyak siko ah. Kalau kampuang kan samacam ni, samacam. Yo. Tambah. Ini pun nan raso ni di kampuang, di rantau ah. Banyak yang. Oi, di rumah kan, ah, lah dapek induak masak-masak, wah. Ah, dapek, ah, lalok makan, lalok makan. Kalau di apo kan, di kampuang kan, ah, dapek je makan. Ah, kalau di siko cubo. Cubo dak piti. Ah, tu. Ah. Atau buduang mato dia. Buduang mato dia. Yo, payah kalau di rantau ko, ko cubo-cubo kawan-kawan. Jan disangko murah deh, yo. Yo, tipu tu kawan. Tipu kawan yo lah. Ah, ini ko mau tipu, ah. Ko keadaan di rantau. Ah, iko lah, ko lah. Ah, tapacar angkek tu, ah. Tipu lah. Dek lah, urang kek lakang ko lah. Ah, banyak piti nah. Ah, pacar aja mudo urang. Mudo. Mudo. Mudo nah. Ado ndak tahu doh. Tu tanah yang dapur ndak tahu doh. Ko lah keadaan Jakarta di siko. Kalau di siko ko urang iduik apa? Bala. Siapo nan ka iduik se yo, ya. Iyo. Ado nan mangamen-ngamen kan, ado nan mintak-mintak kan tu se. Ado nan manendang-nendang. Ado nan manendang-nendang. Buliang-buliang sih. Yo, mancilok, mancopet se banyak siko. Lah. Jan lah sangko murah se dek yang tu. Urang-urang kini ko payah se. Lah banyak, banyak, apo tu, pengangguran nan iduik di rantau ah. Awak kini kan manganggur lah. Kini beko ah. Untuk anak yang di kampuang kan ah. Kecek, den ko mandiri dang. Lah karajo, lah punyo piti, lah tingga jamak lah tu. Cubo iduik di rantau. Nah, payah. Cubo dah. Kalau di kampuang ni sobok jamak kan. Ko indak lah tu. Cubo lah nak di sanak rantau cubo lah. Yo, sero teh nah, ya. Itu perbedaannya terutama sekali. Perbedaan di kampuang. Ah, halo, dunsanak. Tapi awak lanjut dari tadi. Oh, lanjut dari tadi, Pak. Ya. Jadi, yo, agak lupo sih, ya. Ya, agak lupo, ya. Cukup lanjut dari tadi, mah, cerito-cerito mano lamak di kampuang, apo di rantau lah. Ya. Kalau kecek kawan, bah, kawan. Kok nan lamak-lamak tu, pio awak cubo, ya? Eh, cubo lah dia. Oh, susah tu. Ya, dia dapek dah candu, ya, Wak, ya. Iya lah, dapek candu, ya. Tapi kalau dapek candu, Iya. Cubo lo. Tadi pansik jadi kayu, tak tahu, Wak, ini, kan. Ah, untuang jadi kayu, misko, kan. Alhamdulillah, kok kayu. Beko dietong, kan. Di Tanah Abang banyak ka kaba-kabanyo urang-urang Minang siko mah tingga. Iya. Ni karajo Tanah Abang urang manggaleh, ha. Ha, tu Iya. urang Minang tu. Urang Minang lah tu. Pokoknyo susun Indonesia. Susun Indonesia. Nyo susun Indonesia lo, bali sepatu, bali baju, yo, tapi yo susun Indonesia lo. Tapi sebagian besar di koko Ya. urang Minang se. Urang Minang. Biaso Minang, eh. Bara ko ciek dah. Caliak paja tu dah. Eh, caliak paja tu ah. Ah, di sana mah. Dah langsung lah, apa? Betul. Kayak harum. Ni apa lagi sih? Ah, tujuan awak kini yo, ka apo, ka, Oh, siko. Awak tujuan nak pertamo sakali di rantau ko mancari pangalaman. Ya. Bisa iduik di kota. Ya. Nah, lah. Ya. Ibaratnyo awak kalau ko lah, contoh awak di kota kini, wak. Baliak awak. Contoh pai awak ka Padang tu, kawan. Awak dak biasonyo rami kan. Ya. Lah bisa awak manyesuaikan diri awak tu. Ya. Itu partamo sakali, tu karajo, yo kan. Pengen karajo. Di kampuang lai ado karajo. Tapi rancak lah di siko awak karajo, yo kan. Awak bisa caliak rami, cewek bisa ganti-ganti awak caliak. Yo. Ganti tu pasti lah. Ah, tu partamo kali awak dunsanak. Iyo. Tu partamo kali tu mah. Karajo paliang pantiang siko, ado karajo, iduik. Ado karajo lamak. Ari-ari libur lamak, nak pai main, nak bawa sepeda kan. Terutama Monas sepeda kan lamak bana tu mah, cubo lah kidok tu. Yo, bisuak awak Monas lah, eh. Iyo. Ini awak main no di Tanah Abang lah. Iyo. Ini rute Tanah Abang tu kan. Bisa lah kan. Yo, Monas tu Ancol yo kan. Anyar. Kabar kini Monas lah buka lah. Monas lah buka yo. Yo. Soalnyo sangaik lamo buka yo mah. Yo. Ancol kan, naiak roller coaster lah kita kan. Yo, lamak jadi puta-puta gunuang tu sanak. Tu ah, partamo kali sakali tu ah. Yo, tu ah. Rami sih. Iko mah, usah cameh lai sanak. Nak bali baju ko di Tanah Abang ndak buliah, se-Indonesia, maha baju ko, maha. Ha. Jadi apo aja tu ah? Apo manuang? Ah, kira ka manuang deh. Rancak sih nak gadih ko sodeh deh. Tak ado nan buruak. Sampiang sajo. Ko sampiang sajo, Pak. Ayolah sanak, itu sih vlog-nyo ko. Alun ari lai, oh, yo ko batambah lu carito je lai. Tak nak bawa usaha kan. Biaso tak. Kabar di siko, ah, di Tanah Abang ko, ndak ado maha-maha baju, ah. Bisa baju kaos siko, ah, ko 15.000, 15.000. Yo, yo. 100 tigo buah. 100. Tigo buah. Kalau baju model-model ko, baju, ah, masih dia, ah. Ayo lah dunsanak, ah, singko se awak matota sini nyo, ah. Sabalum, jan lupo di-subscribe yo, oke, oke, mantap, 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 mantap. Oke, mantap, mantap.